biratera agahinda. Abantu ntibagisenga bamaze kurambirwa, batwara umutima n'izisi bibamara inkomezi. Bibagiye ko Yesu yavuze ati inzozi igiye mu kazi, kandi mutiyumviriye bene data mu maso. Ibi bihe tugezemo ni ibihe by'iherezo, ibi bihe tugezemo biratera agahinda. Abantu ntibagisenga bamaze kurambirwa, batwara umutima n'izisi
iragutabara. Igihe yari mu bitaro nari nzi ko nzari imfubyi, Imana niyo yahabaye iragutabara. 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 Imana mu gusenga tutaravye ikibihe, ibihe bitegereza kubaho ahabi. Twararizwe bikomeye, igitoro nk'icyo kirakuza. Iyo twava mu by'inkwemu tugasubira mu by'umubiri. Twarizwe bikomeye. Oh, haleluya. Nta muntu n'umwe abuze icyo wamurinze Mana. Haleluya. Abantu batumva ishimwe ariko twashaka gushimira Imana ko twarizwe bikomeye. Umwaka wose waraheze tugifise ababyeyi bishimira bakwiye. Yesu nahabwe icyubahiro. Haleluya. Twarizwe bikomeye. Ushobora kutidaha agaciro, ushobora kudatanga agaciro kigere twarizwe, ariko nagira ndakubwiye ngo twarizwe bikomeye. Umwungere wa kabiri yaragize isanganya aja mu bitaro tuzi ngo yapfuye, ariko twarizwe bikomeye. Twoshima Imana ngo twarizwe bikomeye cyane. Umwungere wa mbere yaragwaye inshuro nyinshi twibaza ngo yapfuye, ariko Imana iramutugarurira ngo yabyagiye muri twebwe. Yesu nahabwe icyubahiro. Twarizwe bikomeye. Hari igihe umuntu atubira agaciro, ariko ngaha twese nabonye abantu benshi ngaha baragwaye, ariko Imana iradutabara iraturinda. Mbega we wayihaye iki? Aho twoyishimira wayihaye iki? Twarizwe bikomeye. Twarizwe bikomeye. Haleluya. Haraje byinshi muri mwaka bigomba gusenya ibishengero, ariko Imana iraririnda. Yesu nahabwe icyubahiro. Harabonetse ibintu bikomeye byinshi bigomba gusenyura, bigomba gutandukanya umukristo n'uwundi, ariko turarindwa bikomeye. Yesu nahabwe icyubahiro. Hari abamama bagiye kubyara, amatara arabacira mu bitaro, amatara aracira, ariko Imana irabarinda. Bamwe bicaranye ngaha. Yesu nahabwe icyubahiro. Twarizwe bikomeye. Ariko abashoferi baragiye baragenda kandi baragaruka, n'ubu bari ngaha. Yesu nahabwe iki? Yesu nashimwe. Twarizwe bikomeye. Ngaha mu mvugo ya Satani yazanye byinshi byotuma tutaza. Bamwe baragwara, abandi barapfa, abandi baragira ibibazo, abandi barapfisha, ariko twarizwe bikomeye.
mbega ninatoshima iyo mana, mbega tuzireguza iki ko twarinzwe bingana nk'uku, tuzireguza iki imbere y'Imana niyo tokwiha Imana, mu gihe utokwiha Imana mbega wokwireguza iki kandi twarinzwe bikomeye, twarinzwe bikomeye. Byasaba twira Imana mu gusenga bene data, umuntu wese atanga umutwaro avuga tugiye gusenga, tugiye kwiha Imana.